L'habillement. Après ces ablutions de Néréide, assise Radha attend couverte candide. Aurais-je cette chance tant et intrépide de la costumer d'un amour avide? Telle si reconstanciée par Das Goswami, dans son cher Vilap Kusumangali, son chef-d'œuvre littéraire comble plein de vie de ses divines consécrations le fruit. Frémirais-je en ayant la chair de poule fixant autour de ses hanches faites au moule un lisse jupon rouge flamme des ferlandoules, la chlorège d'un sari bleu en soie coule? Tresserais-je sa chevelure top diva avec les fines guirlandes de Narmada? Unirais-je à son front un tilaka? Enduirais-je son corps clair de curcuma? Décorerais-je sa poitrine de dessins utilisant de succulents parfums? Marquerais-je d'un trait de vermilion plein la reine dans ses cheveux de satin? Ferais-je tout autour de son tilaka des points rouges fragrants pour charmer Krishna? Piégerais-je ses douces oreilles avec joie de collet de Monsieur Kamadeva? Content que Chiame l'échange avec son corps, mettrais-je une blouse bleu-noire sur son sein fort et nicherais-je un collier mentor fait de grosses perles de pierres précieuses et d'or? Agrémenterais-je ses poignets fluets de bracelets d'or, de saphir montés, ses doigts experts en habilité, de bagues copines par elle illuminées? Sacrerais-je ses pieds beaux comme des lotus de chevière prospère aux rares opus, ses tendres orteils de ses chères bagues bonus, sa taille d'une ceinture de clochette tonus? Louerais-je avec des bracelets vignes ses avant-bras à tiges de lotus pour signe et son cou fortuné qui porte trois lignes avec le grey veilla qui sera digne? Lui suspendrai-je la gemme Chiamantaka fixée à un médaillon fabéa? Sa taille grêle
mettrai-je avec effroi une corde éclair au bout frangé de soie. Ornerai-je son effleure, ses âmes moquant d'un bijou perle chaînette d'or oscillant. Marierai-je des pierres rares sur soie ruban au bracelet de son bras gauche brillant. Appendrai-je ces boucles d'oreilles à cerceaux qui font tourner la tête à son héros. Embellirai-je d'une goutte de musc nouveau la fossette de son menton y tout chaud. Marquerai-je ses dents de lignes rubicondes de rouge de catechoucan freux, ses lèvres fécondes, son simple clin d'œil nous serrer, chiame qui gronde. Adorerai-je de col ses yeux qui fondent. Laquerai-je ses pieds de rouge qui se placent sur la tête de chiame quand il pleure sa grâce. Conclurai-je en langue irlandant de face de fleurs de jasmin, bisous d'une noble race. Après ces ablutions de Néréide, assise Radha attend couverte candide. Aurais-je cette chance tentable et intrépide de la costumer d'un amour avide, tel si reconstancié par la Swami dans son cher villa Pekusumanjali. Son chef-d'œuvre littéraire comble plein de vie de ses divines consécrations le fait.